Урыстәыла аӷа хәымга данақәла, ахҵәацәа ԥхаррала изгәыдзыҳәҳәалоз аибашьцәа гәымшәақәа рымч ахьеидыркылоз, ақалақь афырхаҵа ҳәа ахьӡ ду иаԥсахаз Гәдоуҭа ақалақь аҿы цәыббрамза 20 рзы имҩаԥысит Владислав Арӡынба изкны еиҿкааз ахәылԥаз. Аибашьцәа гәымшәақәа рымҩаду ала иҽырба-ҽырбо иааиуан аҽцәа, шьала икәабо ҳбираҟ шәыр-шәыруа ишьҭыхны. Анаҩсан акультуратә хан ахь имҩахыҵит зегьы уаҟа ари амш азы еиҿкааз апрограмма рҽаладырхәразы. Исҳәар сҭахуп, ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иахьа аҭоурыхтә хҭыс дуӡӡа мҩаԥысит. Аԥсны раԥхьатәи ахада, ҳаԥхьагыла, Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра аныҟала, аӷьараҳәа зыбжьы зыргаз, ахҿа иаҩызаз, аԥсҭазаара бзиа зиқәԥоз, аиааира згаз хуаҩхатәроуп. Уи ахааназы адунеи дақәланы даанхоит. Ҳаԥсадгьыл Аԥсны иахҭнагахьоу рацәаӡоуп. Ахырҵәара, аԥсадгьыл иҟәыганы амшын аӡрыхҵара, аибашьрақәа, иарбан аамҭацәгьазаалак ахааназ аԥсуа аӡәы иҿаԥхьа шьамхы шимыргылеит. Уи еснагь дықәԥон, деибашьуан, еснагь аиааирагьы игон. Избанзар, ари адгьыл иалоуп зқьҩыла афырхацәа рыԥсқәа. Убарҭ рыԥсқәа ҭынчрахаразы ҳарҭ наӡаӡа иҳарҭаз аԥсадгьылаҿ иахьа ҳанхоит. Аԥсадгьыл еснагь ашьха уарба еиԥш иахыԥраауа ҳшьауардын Владислав Григори-иԥа 80 шықәса ихыҵра иахьа иазгәаҳҭоит. Апрограмма хацыркын Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маан Владислав изкны иналыгӡаз ашәа ала. Уара иулан, аҟәышрагьы иара убас. Убрыскьылны Нарца сырҟан, уаҳзыҟамлеи гәыӷырҭас. Ҳаԥхьагылаҩ афырхаҵа, ажәа, ажәлар рашәа иаԥсахаз, ажәлар рашәа. Ахәыҷбаҳча ааӡамҭацәа рыла Владислав Ҭырқәтәыла ҳадиаспора рыгәҭа инаигӡаз аҭоурых иазаанхаз икәашара ықәдыргылеит. Аԥсны афырхаҵа Аслан Кобахьиа аибашьра амшқәа. Сара Владислав аибашьра ҟалаанӡа зегьы даҳдыруан, аха иареи сареи ҳахьеибадырыз аибашьра аҟноуп. Абра Марина Барцыц-ԥҳа дахьцәажәоз илҳәеит, ари абаҩхатәра злаз хаҵа. Ари дыҩнахаан Арра маҵура закәызеи издырӡомызт. Асовет мчра иҟаланы аррагьы дыҟаӡамызт. Аха абри абасҟаҟара иҟәышра ыҟан, идырра ыҟан, знык иибаз, знык иаҳаз дыҩхан ихашҭӡомызт. Сара абри ҳара ҳар мчқәа усҟан анацәала иуԥхьаӡар ҟалон, арра аҵара змаз арра аганахьала, Сасналиев Дбар, Кьылба, Мираб Кьышьмариа, уаҳа сара аӡәгьы дсыздырӡом. Егьырҭ аҷкәынцәа, командирцәас иҟаз уи, ажәлар иалырхыз, аибашьцәа иалырхыз, убас ауп арра зеибыҭаз аханатә. Аха абри аибашьра ахьынӡацоз, ҳазынтәыкгьы ҳагьеибашьуан, аҵарагьы ҳҵон. Ҳамҵаратәгьы ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Иаргьы убасҵәҟьа аҵара ҳациҵон. Дыҩнахааны Владислав дузыжьаӡомызт, иахьа дужьаргьы уаҵәы уикуан. Амцҳәара. Абри сара епизодқәак шәзеиҭасҳәоит абра, ҩба-хԥа минуҭк инҭагаланы. Аиҳараӡак сара исгәалашәо, уи утәаны ухәыцыргьы угәалашәоит, аха абри зегьы ижәдыруеит, марттәи ажәылара ҳҭагылазаашьа, аиҳабацәа абра итәоу зегьы анацәа ижәдыруеит, закәытә ҭагылазаашьеи иҟаз, абри шәа ишәзымдыруа, уи ажәлар ирыздырӡом, ахҭыс ду мҩаԥысуан. Арра маҵураҟны военный совет мҩаԥигон Владислав. Сгәы замжьозар, 27, март 27, 28, абарҭ амшқәа рзы. Ишышәҭаху шәԥхьаӡа, иан лымгәа дҭан убри зымбаз. Иахьа уажәраанӡагьы инысгәалашәо сцәа сҭаӡыӡом. Аетнограф, аҵарауаҩ, аибашьра аветеран Марина Барцыц Гәдоуҭа араион аҭоурых даҟьақәа ирнылаз афырхаҵара амшқәа дырзааҭгыло илҳәеит араион еснагь иҷыдоу амч аԥшаара шалнаршоз атәы. Гәдоуҭа ианакәызаалакгьы ахақәиҭра қәԥара агәҭа игылан, иҳаҩсыз ашәышықәсазы акьараз аиҿкаароума, иара аибашьра арыцҳара ду аныҟала Аԥсны аҳҭнықалақьыс иҳамаз ақалақь акәын. Гәыгәыца лымкаала бҩызцәеи бареи бхаҵгылаз беиҳабы, беиҵбы, шәызегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ари нахысгьы шәусқәа раҵкьыс шәымч аиааиааит. Арӡынба иқәнаго аражәагьы шәасыршьыр сҭахӡам, исҳәоит ҳәагьы салагом, акы заҵәык, хымԥада иҳәатәуп, ари ауаҩ анцәа игәаԥханы иишаз уаҩуп ҳәа. Агәырҵҟәыл ду змаз ауаҩы, мызкы-ҩымз рыла ԥшьба-хәба бызшәа, Европа арбызшәақәа зҵаз, иԥсхьоу абызшәа аԥхьашьа ала алшара, идырра, иԥышәа, игәырҵҟәыл, абри зегь ҳара иҳахәеит, абри зегь ҳара аԥсреи абзареи ҳанрыбжьагыла, абри ауаҩ ҳлахьынҵа далан илшеит, шәышықәсала ажәлар знысуа амҩа аамҭа кьаҿк ала ҳаныгара илшеит абри ауаҩ. Аконцерт еиҿкаан Владислав изкны аԥсуа шәаҳәаҩцәа инарыгӡаз ашәақәа рыла. Ашьҭахь. Адунеи зегьы иаҿы еиԥш ҳаргьы зегь ҳакәым ҳаԥсадгьыли ахақәиҭреи рзы ақәԥара. Ҳара ҳзышьҭоу Анцәа ду иҳаҭәеишьаз уи ҳнапы ианиҵаз ауп. Ус анакәха, ҳара аиааира ҳгоит, убри зегьы агәра шәга. Адунеи аҿы ирымоу зегь адгьылқәа, аха абри адгьыл ҽакалашәа избоит сара. Иара абра ахаҭагьы абраҟа ҽакалоуп ишынхо. Абра дтәоуп сара стәыла, асас изыҳәан иахьҭырхуа рыԥсы. Ихоумҵозар, уааи, амала угәы бзиа ҭакыз. Иахьеиԥш исгәалашәоит сара, аҟаҵара аҟамҵара аныҟаҵ, ҳАԥсны ахи аҵыхәеи изын Гәдоуҭа ақалақь фырхаҵаҿ ианыҟаҵ. Ара ус ирҳәоит, шьоукы алегендақәа рдыруеит, бзиа ирбоит, аха Владислав Аҷандара дымбӷаӡеит, убри зегьы ижәдырырц сҭахуп, са сыцхрааны ижәдыруам. Убраҟа аҿаҭахьыҟа ҷыдоуп, ҳАԥсны ахы иақәиҭхозар, агәаҵәа шоусырбо ҳәа абас иҳәеит. Убарҭқәа анырхәыцлак есышықәса Владислав имшира Аҷандара дымнеиӡакәа ахаан иҟаиҵаӡомызт. Ари ҳаԥсуаа ҳзыҳәан, иашаҵәҟьаны, Анцәа иҳазааишьҭыз иоуп. Иуадаҩуп, иашаҵәҟьаны, Владислав итәы аҳәара, даара ихьанҭоуп иаҳзааигаз ахақәиҭра, ахьыԥшымра, азхаҵара, ҳажәлар аӡәыкны рыҟазаара, абарҭ рызегьы ирхьааигон. Ус иҟан аџьабаа, ус иҟан аԥсҭазаараҿы. Сааҭк инеиҳаны ицоз аконцерт хыркәшан Гәдоуҭа еиҿкаау ахәыҷтәы кәашаратә ансамбль «Адац» инанагӡаз акәашара ала. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Абаза канал азы.